Numbers bung 10. Dangka sik pengkulte. Huan Toupan Mosi a houpih a, Dangka pengkul nih bawl inla, sek thohin bawl in, mipi omkhawmte sapkhawmna ding leh pawtsakna dia na zat ding ahi. Huai a kimut chiangin mipi omkhawmte tengtengin na kiangah kihoupihna biakbuk kongkhak bulah a hong kikhop vek ding uh ahi. Khat lel a mut uleh Israel mipite heutu intek pente kia na kiangah a hong paikhawm ding uh ahi. Gallau mut a na mut uleh suahlam panga omte a pawt ding uhi. Gallau mut a na mut nawn uleh simlam panga omte a pawt ding uhi. A pawtna ding un gallau mut banga a mut ding uh ahi. Himahleh mipite a hong paikhawmna dingin na mut peuhmah ding ua, gallau mut a bel mut louin, Aron tapa siampute'n pengkul a mut ding uh ahi. Huai nou adingin na suante uh tana tangtawn dan ahi ding hi. Na gam ua melma nou hon nuaisiahte dou dia na kuan chiang un gallau mutin pengkulte na mut ding uhi. Huchiin Toupa na Pathian ma uah theihgigena ahi ding ua, na melmate ua pan humbit na hi ding uh. Nuam na sak nite un a hunbi a na ankuang luinate uah, na kha thakte uah, na halmang thillat uahte leh na kilemna thillat kithoihnate uah pengkul na mut ding uh ahi. Huchiin na Pathian ma uah nou adingin theihgigena ahi ding. Kei Toupa na Pathian uh ka hi, chiin. Israelte'n giahphual a phel uh. A kum nihna, a kha nihna, huai kha a ni 20 niin hichi ahong hi a, meipiin theihsakna biakbuk a tungkah santa hi. Huchiin Israel suante a paidan dungzuiin Sinai gamdai apan a pawt ua, Paran gamdai ah meipi a khawlta hi. Mosi zangin Toupa thupiak bangin a pawt uhi. A masapenin Juda pawlte a pawl uh a tamdan dungzui zelin a pawt ua, a heutu uh Aminadab tapa Nason ahi. Isakar heutu Zuar tapa Nethaneel, Zebulunte heutu Helon tapa Eliab leh biakbuk ahi. Zebulunte heutu Helon tapa Eliab ahi. Biakbuk a phel ua, Gerson tapa leh Merari tapa biakbuk zawng mite a pawt uhi. Reuben pawlte a pawl uh a tamdan dungzuiin a pawt ua, a heutu uh Sedeur tapa Elizur ahi. Simeonte a heutu Zurisadai tapa Selumiel ahi. Gadte heutu Deuel tapa Eliasaph ahi. Kohatten mun siangthou a zawng ua, a pawt ua, a dangten a tun ma un biakbuk ana lam uhi uh. Ephraimte a pawl uh tamdan dungzuiin a pawt ua, a heutu uh Amihud tapa Elisama ahi. Manassete heutu Pedazur tapa Gamaliel ahi. Benjaminte heutu Gideon tapa Abidan ahi. A nanung penin Dante pawl a pawl ua tamdan dungzuiin a pawt ua, a heutu uh Amisadai tapa Ahiezer ahi. Aserte heutu Okran tapa Pagiel ahi. Naphtalite heutu Enan tapa Ahira ahi. Hiai bangin Israel suante pawl a tamdan dungzuiin ua a paidan uh hiai bangin a pai zom zel uhi. Mosi sungpa Midian mi Reuel tapa Hobab kiangah Mosi in, Kon pe ding Toupa ahih a chihna munah ka pai ding ua, ka kiangah hong sam inla, hoihtakin na tungah ka hih ding uh. Toupan Israel suante tungtang thu lah hoihin a genta ngala, a chi hi. Aman a kiangah, Ka hong dah mai ding, ka gam uah ka tanaute kiangah ka pai zaw mai ding, a chi hi. Aman, Hon paisan mahmah ken, gamdai ah lah giahphual satna ding na thei zaw ngal a, kou adingin mit na hong hi ding. Hichi ahi dia, ka kiang ua na hong sam leh ahi, hichi ahi ding, Toupan thil hoih hon hihsak bangin ka hon hihsak sam zel ding uh, a chi hi. Mipite a pawt khia uh. Huchiin Toupa tang apan ni thum lama a pai ua, Toupa thukhun bawm amau adia kingakna mun zonga amau uah ni thum lam a na pai masa hi. A buk ua pan a pawt ua, Toupa meipi sunin a tung uah a om hi. Huan hichi ahong hi a, huai bawm a pawt ding peuhmah chiangin Mosi in, Toupa aw, hong kisa inla, na melmate hawl zakin, nang hon hote na ma ah tai kek uhen, a chi zel hi. A kingakna peuh ah, Toupa aw, Israel mipi sang tampite kiangah hong kik nawnin, a chi zel hi.